Hi vawisun nunghak Rose Pulamte birthday a ṭhing champha a nih a. Chuleiin keini a sanghai a unauhaiin kan thei tawk hi lai hmuna hin a ṭhing champha kan lo hmang ding a nih. Cake tuhin ei at ding a nih. Chem, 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 chem. Romin, khawm. Chem um lo a. A sa ro te ma chu chu. Happy birthday, ka unaunu, ka unu le ka ruol ṭha, ka hmangai em em le mi hmangaitu. Ka rinumna amani, ka hlimna amani, kan hlimna. Ka ngainat em em, vawisun i birthday hung tlung hi ka lawmpui che a. Hlim takin i birthday hi kan lo hmang a, kar hla um inla khawm kan theinghil naw che a. Kan ngai che a, kan ngaina che a. I birthday kan lo hmang a hi i lo en ve ngei kan beisei a. Nang khawm hlim takin um la, i birthday hun hai hin chun hma tieng pei khawm hlawtlingna dam, malsawmna dam dong pei dingin Pathien ṭhuoi sien la che. Hlim takin hin lo hmang rawh aw. Happy birthday. Pieng champha kan lawmpui che. Neka hlim lai zan um lo reng. Pieng champha khuonu zarin. Lawm lawmin inher vel ro e. Pieng champha ka lawmpui che, U Rose. Rock on. Hello, hotunu Rose Pulamte. Vawisun i pieng champha tlung nawk thei a i um hi ka lawmpui em em che a. Hmar artist ta dinga hmangruo poimaw tak ni zawm pei dingin ka ditsakna kan hlan che ni raw se. Happy birthday and God bless you. Inhawi deuin. Hi, Rose Pulamte. I birthday tlung nawk thei dinga i hang um hi ka lawmpui khawp el che a. I birthday ni khuo hin Lalpa umpuina le khuonu hreichawi ditum tak ni tlung pei ding le i hringnuna malsawmna tam tak dong pei dingin ditsakna kan hlan che a nih. Dam vawng vawng la, dam sawt la. Mitin ditsak le Pathien ditsak ni tlung pei dingin, hringnun hmang pei dingin ka ditsakna kan hlan che a nih. Happy birthday to you. Happy birthday. Hmangai Arngo, i pieng champha tlung thei a i um hi ka lawmpui tak zet che a. Mihai ta dinga inpek zonahai po po hi a suma ruol let ding che ni inlang chu kan dam sung khawma kan ruol seng naw ding che a na. Hi video tlawm tak insit um tak hi kan hmangai zie che le kan lawmthu hrilna mi lo pawm pek hram dingin kan hung ngen che. LDT love, happy birthday. Inhawi deuin hmang rawh. Happy birthday, Arngo. Vawisun i pieng champha ṭhuoi tlungtu che Pathien chu inpakin um sien la. LDT hai ta dinga nu ropui tak, mihai ta ding khawma thei patawp insuo, hmangaina hau tak nei po po khawmin ro lo khawpa tik tlai kan nei che hi kan lawm a, vawisun i hun hmangna ding po po Pathienin ṭhuoi sien la che, birthday inhawi tak hmang rawh. Love, LDT. Happy birthday to you. Very, very happy birthday, ni fel em em, Rose Pulamte. Vawisun i pieng champha ni hi lungril takin ka lawmpui che a. Kan ta dinga i ṭhatna le i felna hai hi kan rul let thei naw che a. Amiruokchu chung Pathienin veng him sien la che. Tam taka malsawmna vur ding chun ka ditsakna kan hlan che a. Vawisun i birthday ni hi hlim tak le lawm taka hmang dingin ka ditsakna insang tak kan hlan che. Wish you very, very happy birthday. Sawt tak dam rawh. Happy birthday, U Rose Pulamte. I birthday ka lawmpui tak zet che a. I birthday ni inhawi taka hmang dingin ka ditsak che a. Chun mihai ta dinga malsawmna intluntu ni pei ding ka ditsakna insang tak kan hlan che. God bless you. Love you, Siso.